Kalih sampun ayah. Ngrangsuk punah busana. Ning sapa menala. Ongok saman mulu. Urip para pangrengu, muang pangrengu panglecitaning ulu. Waton pindah. Adi kunang-kunang anarung sasi. Wong renu sinampura. Waginatan kakening tulak pamidi. Ratu titiang. Saka sanggar sareng sami jagi ngaturang ayah-ayah. Majeng ring Ratu wénten minakadi paragustin titiang. Wénten minakadi suryan-suryan titiang sané suci ati. Pas majeng ring Ratu Pakulun Paduka Betari. Betari, Betari sané mapawayangan ring Dalem Puncak Mandor. Mangda lédang sira Paduka Betari mapicak kerta wara nugraha lamakané sida sinanu. Wanin wénten Ratu sakadi mangkin titiang parek ring ajeng Paduka Betari. Duaning wénten sané riin pinaka sauh ati. Panjak Paduka Betari. Mangdané sida ngamangguhang kerta raharja. Sangkaning pasuécan Paduka Betari madaging Ratu sakadi pangaptinipun. Mangkin ri kanjekan payodalan Paduka Betari. Wau, wau Ratu prasida ipun aur punakin ipun. Sarengin raris sareng Sanggar Komalagiri. Mawit saking irika Banjar Padang Alit. Menawi ta Ratu malih bos, rikala titiang nglanturang pradalan bakti titiang. Wénten minakadi titiang ngubat ngabit kawéntenan singgih Paduka Betari. Banget Ratu titiang nglungsur rena pangampura. Dumugi Paduka Betara titiang nénten kacakra antuk wibawan Paduka Betara. Sapunika taler majeng ring Ratu, Ratu Ida Dané para pangrengga sareng sami. Menawi ta malih bos-bos nénten prasida Ratu titiang nagingin buat kaledangan kayun paduka. Banget taler titiang seka sareng sami nglungsur geng rena sinampura. Majeng ring Ratu sang sampun maraga sujati. Nénten rered-rered Ratu titiang nglungsur pawarah-warah. Mangdané wénten anggén titiang sepat siku-siku. Titi pangancan nglanturang buat daging Sanggar Duéné Puri. Inggih Ratu, wantah kadi asapunika Ratu ngampah. Dumadak-dumadak suica Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Ratu Ida Dané sareng sami sapunika taler Sanggar Duéné. Ngamangguhang karahajengan mané wekah. Nglanturang kauripan ring Mercapada. Dumugi ngamangguhang karahajengan sekati. Inggih Ratu. Sané mangkin ayah-ayah titiang jagi kalanturang. Menawi bilih bos-bos wénten nénten mengah ring sajeroning pikayun, mangda lédang paduka sareng sami ngicénang titiang pawarah-warah. Ngicénin titiang pituah-pituah. Mangda wénten anggén titiang nglanturang indik gegitan punika, Ratu. Inggih. Sané mangkin jagi lanturang titiang ayah, Ratu.